Drécken. Merci. Gudde Mëtten. Ech begréissen Iech häerzlech am Festsall. Haut hu mer ee Konveniat vu verschidde Schüler, déi haut hir 40 järeg Première Konveniat maachen. An si haten sech virgeholl, viru hirem Tour duerch d'Gebai, mir maachen herno een Tour duerch d'Gebai mat hinnen, mir offréieren hinnen och ee Patt, wollten se awer och eng Kéier hir Experienz e bësse mat de mat puer Schüler austauschen. Hei hu mer och Schüler vun all Sektiounen. Do si Schüler vun der B, vun der C an eng Damm vun der A. Ech wollt lech just soen, d'Madame Hamilius hat mir elo grad erzielt, si war mat den éischten Dammen, déi hei am Lycée war. An dat muss deemools jo och eng besonnesch Saach sinn. Dat heescht, ech géif Iech elo virschloen, si stellen sech selwer vir an da kënn se, kënnt Där hinne Froe stellen oder respektiv ech stellen hinne Froen. Ech géif als éischt d'Ried dem Här Gramegna ginn, deen nach kuerz d'Introduktioun gëtt. Merci. Jo, merci, Här Bermes. Si frou, dass Der zu esou vill hei sidd. Och frou, dass esou vill Meedecher do sinn. Ech mengen, déi sinn an der Majoritéit haut de Mëtten hei. An, jo, dat heien ass, mengen ech, fir eis all eng ganz flott Erfahrung an och natierlech emotionell ganz wichteg, dass mer no 40 Joer Première erëm an dësem Gebai Moie soe kommen. Musst Iech virstellen, déi, firwat ech als Éischte schwätzen, muss ech fir d'éischt emol am Viraus schécken, ass, well all Joers ass en aneren zoustänneg fir de Konveniat ze organiséieren an dëst Joer ass dat op mech gefall. A vue dass et 40 Joer war, hunn ech geduet, do muss mer e bëssen eppes Extraes maachen. An dat Extraes vun all deene Saachen, déi mer maachen, dat ass, dass mer Iech begéinen. Dir musst bedenken, mir sinn alleguerten ronderëm 1970 an dëst Gebai komm an 1977 erauskomm. 1970, dat si bal 50 Joer hier, dat sinn zwou Generatiounen. Jo, esou al si mir. Ech weess, mir gesi vill méi jonk aus, mee et ass esou. 1970, einfach als Stéchdatum. Bon, Dir kënnt Iech schwéier virstellen, wat do lass war, mee wann ech e bëssen an d'Musek zeréckkucken, do sinn e puer Lidder erauskomm, déi Der nach haut kennt, op d'mannst hoffen ech. Dat war d'Zäit, wou déi lescht Lidder vun de Beatles erauskomm sinn, wéi Let It Be, dat war 1970. D'Rolling Stones, Honky Tonk Woman, Brown Sugar, ech ginn dovun eraus, dass Der dat emol heiansdo schonn héieren hutt. Stellt Iech vir, déi Lidder sinn erauskomm, wéi mir 12 Joer al waren. A mir waren eis guer net bewosst, well haut seet jo all Mënsch, dat ass d'Geschicht vun Rock 'n' Roll gewiescht. Dir hutt warscheinlech Sänger a Gruppen, déi fir Iech grad esou wichteg si wéi déi fir eis deemools waren. Mee dat war d'Ambiance vun deene Joren. Op der Télé, et gouf nach keng Lëtzebuerger Télé 1970, an op den Noriichten ass déi ganz Zäit du vum Vietnam geschwat ginn, vum Südvietnam a vum Nordvietnam a vun deem Krich. An dat huet provozéiert, datt an 1967 den Hippie-Mouvement lassgaangen ass, d'Leit mat laangen Hoer a Kalifornien. An dat huet e puer Joer gedauert, du si déi laang Hoer och bei eis komm. Dir kënnt Iech warscheinlech net virstellen, datt ech mat 12 Joer eng Bross hat an dofir kee Mënsch wusst, datt ech krauseleg Hoer hat. Réischt an deene Joren dono, wou ech am Lycée war, ass dat opfälleg ginn. Nëmmen fir e bëssen d'Ambiance duerzestellen, laang Hoer deemools, dat war de Statussymbol, datt ee sech rebelléiert huet, datt een net gemaach huet wéi d'Elteren. Haut ass d'Moud, datt een iwwerhaapt keng Hoer méi huet, datt een sech raséiert oder ëmgekéiert. Bref, alles changéiert, dat ass och flott esou. Nach just dann ee Wuert zu menger Persoun an dann gingen déi aner Kollegen sech och virstellen. De But ass hei net nëmmen Nostalgie ze maachen, mee Iech e bëssen iwwer eist Liewen ze erzielen, mee dass Dir eis Froe stellt, wat fir eng Suergen Der hutt oder wat fir eng Hoffnungen Der hutt fir d'Zukunft. Wahrscheinlech war et 1970 oder wéi mer hei erakomm sinn, oder 77, eng Zäit wou ee manner Angscht hat vum Chômage, mengen ech emol, ganz vill Hoffnungen hat, vill Illusiounen an Desillusiounen, ma mir kënnen elo vill zeréckkucken a mir kënnen dat vläicht mat Iech deelen. Ech sinn no menge Studien hei op de Cours universitaire gaangen, esou huet dat geheescht. Haut hu mer eng Uni, gouf et deemools natierlech och net. An ech hunn Droit studéiert. Ech hunn 5 Joer Droit gemaach an dunn en parallèle och Economie gemaach. Ech hunn eng Lizenz an der Economie an als Beruff sinn ech mat 25 Joer Diplomat ginn. Politik gemaach hunn. Ech war op kenger Lëscht, mee ech si gefrot ginn, fir Finanzminister ze ginn, wat ech dann elo versichen ze maachen. Dir gesitt, ech hat eng ganz ofwiesslungsräich Carrière. Wann Der mech gefrot hätt, wéi ech hei erausgaang sinn, wat aus mer géing ginn, hätt ech Iech gesot, ech hu keng Anung. Mee wéi Der gesitt, am Liewen huet een heiansdo vill Iwwerraschungen. Voilà, dat wär mäi Résumé. Mir freeën eis op den Dialog mat Iech. Hutt nëmmen net Angscht fir Froen ze stellen, dat ass de ganze But vum Exercice. An da géing ech dem Jaco Picard, nee ech fänke mat den Dammen un, ech fänke mat den Dammen un. Merci villmools fir, jo, also wéi gesot, ech sinn d'Françoise Hamilius, sinn hei zu Esch gebuer, sinn hei als éischt, mer ware just e puer Meedercher wou mer hei an de Lycée komm sinn, ech sinn op d'Quatrième eriwwer komm, virdru war ech am Meedercherslycée, ech war op der Section A classique an, jo, Et goufen, mengen ech, vläit 10 Meedercher hei oder esou, oder vläit maximal 20 am ganze Gebai. Ech hu meng Première hei op A gemeet, nach ëmmer d'Latäi bäibehalen. Dono sinn ech an Frankräich och Droit studéiere gaangen, hunn et awer beim Droit gelooss an hunn dono als Affekot geschafft, respektiv a verschiddene Bankinstituten. An dono sinn ech aus Ursaache vu mengem Mann, deen iwwerens och hei an de Lycée gaangen ass, an d'Ausland geplënnert, notamment a Spuenien. An hunn do mech aner. Entre guillemets, dann war een och doudsécher, dass een eng Aarbecht krut. Haut ass dat vill, vill, vill méi schwéier. Esouguer wann een zwee Diplomer huet, ass et heiansdo schwéier. Wa mer an den offizielle Programm nach zwou Sproochen erakréichen, wéi Spuenesch oder Russesch, deemools war d'Chinesesch net esou en vogue wéi haut, an si hu mech gekuckt an si hunn dat guer net verstanen. Mee ech mengen, all déi Sproochen, déi ee léiert, wann ee jonk ass, déi huet een als éiweg fir säi Bagage dobäi. An herno gëtt et engem vill méi schwéier, wann een eppes Neits soll ufänken, ausser dass d'Zäit engem feelt. An voilà, si gespaant op Är Froen. Da ginn ech dir elo d'Wuert. Merci. Also mäin Numm ass Jean-Jacques Picard, Jaco fir d'Kollegen. Ech si vun der C. A wann Der Iech frot, firwat hei esou vill verschidde Sektiounen vertruede sinn, mir sinn d'Latinsklass vun 71 an do hunn d'Leit sech eben no Cinquième op verschidde Sektioune verdeelt. C war déi mat deene meeschte Leit. Mir haten, mengen ech, dräi Leit op der A oder zwee op der A, véier op der B, een op der D a 15 op der C. A wéi dat fir ee vun der C-Sektioun Typesch ass, sinn ech dono Economie studéiere gaangen. Dat ass alles machbar. Ech sinn deemools op de Centre universitaire gaangen, do hu se de ganze Programm vun, wou mir op C, mir haten eng oder zwou Stonnen Economie d'Woch, hu se de ganze Programm nach eng Kéier gemaach, allerdéngs net an engem Joer, mee an zwou Wochen, sou dass alles ze maachen ass mat C. Wéi et mat den anere Sektiounen ass, weess ech net. Haut ginn et der souwisou vill méi wéi et der zu eiser Zäit gi sinn, do waren et der just 4. A wéi ech meng Studie fäerdeg hat, sinn ech an der Wirtschaftsredaktioun vum Lëtzebuerger Wort gelant als Wirtschaftsjournalist, hunn do 17 Joer verbruecht a si du gewiesselt bei d'Associatioun vun den Investmentfongen. Dat ass eng asbl, déi am Fong geholl Lobbying mécht fir dee ganze Secteur Fonds d'investissement. Mir maachen och Promotioun fir de Standuert Lëtzebuerg, fir d'Fongenindustrie. weiderzentwéckelen. Mir maache Roadshowen, Konferenzen an Amerika, an Asien, am Middle East, an Europa natierlech och, zu London, zu Frankfurt, an der Schwäiz. An voilà, ech war och 6 Joer bei Luxembourg for Finance, wéi déi gegrënnt gi sinn. Dat ass d'Agence, déi de ganze Finanzsecteur wëllt am Ausland promouvéieren. Voilà, an elo de Rescht vu menger Carrière bis d'nächst Joer verbréngt ech elo nach bei der Fongenassociatioun. Also do kënnt Der mer, wann Der wëllt, Froe stellen iwwert de Finanzsecteur, iwwert d'Fongen, iwwert de Journalismus, wéi et Iech gefält. Merci. Jo, gudde Mëtteg alleguer. Mäin Numm ass Luc Hansen, ech komme vun Diddeleng. Dat war déi éischt Ouverture, wou mer eis Nues an déi grouss wäit Welt vun Esch dann hunn dierfe stiechen. Mam Bus moies ëmmer kommen. An ma ech ka mech nach erënneren, wéi ech hei erakomm sinn. Mir hunn nämlech nach en Opnahmeexame geschriwwen. Mir hunn och op Cinquième nach en Exame geschriwwen, deen huet sech Passageexame genannt. Dono ass deen emol op Quatrième komm an schlussendlech hu mer eis Première och hei geschriwwen. Mir hunn awer och vill vun eise Prüfungen hei geschriwwen, kann ech mech nach erënneren. Dat war éischter dohannen. Mir sinn ëmmer heihinner komm, well hei huet sech besser knäipe gelooss. Well d'Proffen hunn ëmmer geduet, mir giffen net knäipen, wa mer hei séizen, well mer méi wäit ausernee souzen. Mee mir souzen awer dann déi eng riets an déi aner lénks. An et war ëmmer nëmmen ee Surveillance do, Surveillant do, deemools den, den Heini hu mer e genannt, gell, an der Relioun. An also dee Mann war vir an hanne blann. An dat, dat huet sech schonn arrangéiert, dass mer dunn hei an de Festsall komm sinn. Mee ech mengen, 40 Joer duerno mécht keen eis méi dat falsch. Schlussendlech hu mer och eise Premièresexamen, wéi gesot, hei geschriwwen. An ech hunn dunn, ech wollt am Fong geholl ëmmer an den Entertainment goen, sprich ech wollt Proff ginn. An do, jo, ech war ganz begeeschtert vun der Mathé. Deemools ass et nach keng Informatik ginn, well soss wär ech och vläicht an de Beräich vun Informatik gaangen, well dat ass awer e groussen Dada vu mär herno ginn. A schlussendlech hat ech dunn awer och e puer aner Hobbyen, wou mech dozou verleet hunn, dann e bësse méi an der Noperschaft eppes ze sichen. An ech sinn dunn an den Entertainment vun deene méi klenge Kanner gaangen, sprich ech sinn net Moniteur vum Club Med, mee Schoulmeeschter ginn. An deemools waren dat nach nëmmen zwee Joer Ausbildung um Institut pédagogique deemools. An ech muss soen, déi Carrière, déi huet mir awer trotzdeem vill Méiglechkeete gelooss fir ze changéieren. Ech hunn am Ufank Klasse gehat. Dunn, ganz geschwënn, no 5 Joer, hunn ech d'Méiglechkeet kritt, wëll de Buergermeeschter an eiser Gemeng am gaange war, e wollt erëm méi Musek an d'Schoul, méi sangen. Muss een och bedenken, deemools ass et nach keng Konschtsektioun ginn, deemools ass et nach keng Museksektioun ginn am Lycée. Et ass just eben A, B, C, D, wat Sproochen, Mathé, Bio an Ekonomie waren. A si hunn do ee gesicht, deen ebe mat de klenge Kanner an de Schoule musizéiert huet. Do hat ech d'Geleegenheet, fir dat 16 Joer ze maachen. Och flott war, mat de Xylophone esou ze schaffen, mam Orff-Instrumentarium, wëll ech aus der Perkussioun kommen. Dono hunn ech mech engagéiert an enger, also dono hunn ech hallef an hallef geschafft. Do hat ech eng Decharge, sinn ech hallef an als Sekretär an eng Kommissioun gaangen, déi deemools Commission médico-psycho-pédagogique geheescht huet, haut Commission d'inclusion scolaire. An déi këmmert sech am Fong geholl ëm d'Inklusioun vu Kanner mat Besoins spécifiques, an d'nächst Joer heescht et Besoins particuliers et spécifiques. Dat sinn am Fong geholl vu lernbehënnerte Kanner bis richteg behënnert Kanner, bis zum Autismus an och kierperlech behënnert Kanner, déi mer dann esou gutt ewéi méiglech probéieren awer an der Primärschoul mat deenen anere Kanner zesummen ze scolariséieren an och, wann et eben esou wäit wéi et an eisen Ressourcen, Méiglechkeete steet, hinnen och ze hëllefe mat enger Assistance en classe. Dat hunn ech ebe während elo 23 Joer verwalt an zënter deem neie Schoulgesetz 2009 hat ech dunn d'Gelegenheet och an eng Administratioun vun der Schoul eranzegoen. Zënterhier gëtt nämlech e President vum Schoulcomité, deen e bëssen esou fir dat administratiivt Geméchels vun enger Schoul zoustänneg ass, soudass ech am Fong geholl haut hallef Sekretariat vun der Commission d'inclusion man an hallef Presidentschaft vun enger vun, jo, vun deene gréisste Schoule schonn hei aus dem Land. Dat ass de Brill, awer net de Brill hei zu Esch, mee och zu Diddeleng gëtt et e Brill. Mer hunn iwwer 550 Schüler an dat ass also en duebelen Job, wou ech do maachen, soudass een awer ka soen, dass trotzdem haut och de Beruff vum Schoulmeeschter dach awer déi eng oder déi aner Méiglechkeet opléist, speziell elo wou och Instituteurs spécialisés agestallt ginn, déi éischt, do sinn der, déi Développement scolaire maachen, et sinn der, déi sech ëm d'Enfants à besoins spécifiques këmmeren, an do sinn och nach aner Carrièren, soudass dat och nach ëmmer interessant ass, allerdings an der Ausbildung haut wierklech ganz, ganz, ganz aneschters ausgesäit wéi bei eis. An ech muss soen. Ee Moment, esou virun 10 Joer, do huet ee sech gefrot, jo, war et dat doten elo? Ech mengen, d'Midlife Crisis hu mer jo alleguer hannerun eis entretemps, esou wéi Där d'Pubertéit hannert Äech hutt, ne, mee si kënnt, d'Midlife Crisis. An do war dee Moment esou, hm, a mécht et dann elo nach esou Spaass an net? An ech muss awer soen, de Moment mécht et mir nach esou Spaass, datt ech kéint elo den éischten Oktober a Pensioun goen, wëll ech da 40 Dingschtjoren hu, wëll deemools eis Ausbildung do matgerechent ginn ass, well se eis e bësse beduckst haten, dass mer do eng kleng Indemnitéit kruten an dono eisen Diplom net als universitär unerkannt kritt hunn. Dat ass awer haut aneschters. Mee ech muss soen, ech hu mech elo nach weider engagéiert. Dat heescht, ech ginn elo d'nächst Joer den éischten Oktober net a Pensioun, mee hu vun deem Recht Gebrauch gemaat, wat d'Beamten hautdesdaags hunn, fir also lues a lues an d'Pensioun ze goen a ginn dann elo 50 Prozent a fir déi aner 50 Prozent wëll ech awer nach bëssen, vläicht souguer nach e puer Jäercher drunhänken an dann dat lues a lues e bëssen ofbauen. Voilà, dat war elo e bëssen esou mäi Liewenslaf im Zeitraffer an da giff ech elo dem Jim de Mikro ginn. Merci. Héiert Der mech? Jo. Mäin Numm ass Jim Kreyer. Fir d'éischt emol soen ech dem Luc Merci, dass mer elo endlech wëssen, ween an deem Sall hei ëmmer geknäipt huet. Dat war heen. Ech hu mech laang gefrot. Bon, also meng Carrière ass e bëssen ähnlech wéi dem Luc seng. Ech sinn och no der Première, hunn ech dunn nach eng Kéier d'Première gemaach, fir et gutt ze maachen. Do sinn ech op den Institut gaangen an ech si Schoulmeeschter ginn. Fir et genau ze soen, Spillschoulsjoffer. Ech war eng vun deenen éischte männleche Spillschoulsjofferen hei am Land an ech hunn no der Ausbildung déi grouss Chance gehat, op engem klengen Duerf, fir net ze soe Fréiseng, 27 Joer laang do eng ganz Generatioun do ze eduquéieren. An no 27 Joer hat ech awer dunn Net wéi de Luc, och meng Midlife Crisis an do hunn ech vun engem Dag op deen aner demissionéiert. Dat heescht, ech vun do un, säit 10, 12 Joer, kréien ech weder eng Rent nach eng iergendeppes. Ech liewe vun der Freed, awer ech hu gemierkt, mir, d'Liewen hält engem ganz aner Saachen nach op wéi e Beruff. Ech maachen haut, spillen ech haaptsächlech mat Oldtimer an Sportsween, ech spillen Theater an ech liewen deelweis deelweis am Joer an England. Zu mengem Beruff muss ech awer soen, ech hätt mer kee bessere Beruff kënne virstellen, déi Joer wou ech geschafft hunn, déi Satisfaktioun déi dee Beruff engem bréngt, zemol wann een an engem klengen Duerf, wann en déi ganz Zäit an deem selwechten Duerf ass, dann huet een en onheemleche Suivi vun de Kanner. An och nach haut hunn ech ganz vill Frënn aus deem Krees vu Kanner, déi ech deemools an der Schoul hat, déi ee besiche kommen, déi een, wa se Problemer hunn, ziele kommen, wa se bestuet ginn, wa se stierwen, nee, wa se stierwen net méi, awer wa se Kanner kréien oder esou, déi, also ech fille mech do wéi Deel vun enger grousser Famill. An ech kënnt mer keen, ech hätt mer kee bessere Beruff kënne virstellen. Allerdings wëllt ech et haut net méi maachen. Mat deem neie Schoulsystem, do kann ee gedeelter Meenung sinn. Gutt, sou, dat war dat, wat ech Äech ze zielen hunn. Ah jo, wann de Pierre vu Musek geschwat huet, ech sinn awer och e bësse vun haut, meng Liblingsgrupp ass Biffy Clyro. Merci. Dat musst eis kenneléieren doen haut, deng Grupp. Ma ech soe villmools Merci. Ech géif einfach soen, hei huet ee vun Iech Froen, da kënnt Der dat elo gären hei stellen. Ech wollt awer virdrun nach e puer Mercië lassginn. Dat eent ass d'Ekipp vum Muelzechkanal an och dem Sébastien, déi hei e Livestream maachen am Internet. Dat ass, gëtt live iwwer am Youtube iwwerdroen. An Merci och fir d'ganz Technik an och Merci, datt Der komm sidd. Hutt Är Froen? Elo kënnt Der, hutt Der all d'Sektiounen hei. Jo, de Mikro kënnt bäi dech. Moien, also ech hätt eng Fro un d'Madame Hamilius. Nämlech, Dir hutt gesot, wou Der an den LG komm sidd, waren esou nëmme esou 20 Meedecher hei. Dat heescht, wat war da fir Iech de Motiv, fir heihinner ze kommen, vue que dass et anscheinend awer net esou populär war fir Meedecher dann dëst Joer schonn an LG ze kommen? Dee wor eigentlech ganz einfach. Dat huet net vu mir, merci, dat huet net vu mir ofgehalen. Dat heescht, et war eigentlech net e Choix, deen ech ausgedrückt hunn, mee et wor einfach esou, dass mer no der Cinquième, no deem Examen sinn d'Sektiounen opgedeelt ginn. A vue dass net vill Leit och déi Zäit schonn Latäin studéiert hunn, ass einfach d'Section classique, quatrième, heihinner komm. An do waren zwee Meedercher. Dat anert war d'Patricia Elsen, dat sëtzt zu Paräis, dat ass Chefjuristin vun engem groussen internationale Grupp. An, an ech, dat heescht, et war net e Choix, mee et wor immens flott hei. Dat muss ech éischtens soen. An et wor och ni e Problem, dass mer nëmmen zu fënnef oder zu zéng hei woren. Am Contraire, heiansdo déi vill Meedercher op engem Koup, dat ass och ustrengend. Dat ass och herno spéider och ustrengend, wann ee mat villen Damme muss zesumme schaffen. Dat ass heiansdo méi ustrengend, als wann een nëmme mat Häre schafft. Mee et wor doudsécher en Zeeche vun der Zäit, dass ee versicht huet, d'Mixitéit eng Kéier eranzebréngen. An ech mengen, et ass einfach ëmmer wichteg bei all Step, wou ee wëllt virugoen am Liewen, ob dat eng Schoul ass oder soss am Liewen, et muss een einfach iergend eng Kéier iergendwou ufänken. An et huet eben dee Moment op der Quatrième ugefaangen an net op der, op der Septième zum Beispill. Mee Dir hat jo och als déi puer Dammen, déi heihinner komm sinn, en enorme Choix. Well fir eis war dat aneschters. Well dat Joer dono sinn der jo awer e puer méi komm. Mä dat musst Iech dat virstellen, hei ass jo den LGE, dat ass de Lycée de Garçons d'Esch. An dat war e pure Jongelycée. An deen aneren, den Hubert Clemmer, deen huet emol eng Kéier geheescht, wann ech mech richteg erënneren, Lycée des jeunes filles. Jo, dat war d'Bamschoul an eisem. Also dat war schonn schéin, esou matzen an der Pubertéit esou en Import do ze kréien aus vun niewendrun. Dat war scho flott. Där sidd dat gewinnt vun der Primärschoul aus un, awer mär souzen an der Primärschoul nach a getrennte Gebaier. An der Primärschoul huet missten de Gank ofgedeelt sinn, déi eng Säit Jongen, déi aner Säit Meedercher. Jo, an deemools. Dee war gedeelt. Do war e klengt Lach an der Mauer an do huet een net dierfen eriwwer goen. Wann ee Fussball gespillt huet an de Ball ass eriwwer gaangen, hunn de Meedercher, Gitt eis de Ball erëm. Déi, wa se net gutt gelaunt waren, hu se de Ball net erëmginn. A wann een dann eriwwer de Ball siche gaangen ass, ass ee vernannt ginn. Jo, An deemools gouf et och nach e Gesetz, an der Primärschoul zum Beispill, dass nëmmen Männer hunn däerfen d'Jongen enseignéieren an nëmmen Fraen hunn däerfen d'Meedercher enseignéieren. An ech ka mech och elo net erënneren, eng weiblech Professorin gehat ze hunn, ier d'Meedercher heihinner komm sinn. Ech weess net, ob dat fir ee vun Iech de Fall ass, mee dat war deemools nach d'Gesetz. Also mir haten, ech hat op jidde Fall den Här Limpach, de Lumpi genannt, e Mathematiksproff, dee mech zwar un d'Kräische bruet huet, mee all déi aner am Passage-Examen, et waren 3 Stonnen Examen an der Mathematik, eis D'Klass huet no annerhallef Stonn ofginn, do wore mir fäerdeg a mat gudde Punkten. Also ech hat zumindestens een, een Här als Enseignant an der Bamschoul. Awer do waren awer keng Jonge bei Iech an der Klass? Nee, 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 awer als Enseignant waren. Jo gutt. Mir hate männlech Enseignanten. Jo, mee an der Primärschoul war dat esou, datt dat huet missten. Mir haten awer eng Damm, eng relativ flott, kann ech mech erënneren. Dat war an der Physik, ech hunn näischt ewechgedroen, mee déi, un déi Damm kann ech mech nach erënneren. Du hues amplaz dat Physikalescht méi dat Physescht gekuckt. Esou kann een dat gesi, jo. Dat war jo da Biologie mat. Dat war kombinéiert. Fächeriwwergräifenden Unterricht hate mär schonn. Dir gesitt, mir ware ganz bei der Saach. Virun dass mer vläit déi nächst Fro huelen, sinn ech frou, dass de Jean-Pierre Clees och elo bäigestouss ass. A vläit, Jean-Pierre, mir hunn eis all ganz kuerz virgestallt. A de Jean-Pierre ass Dokter, dat heescht, hien ass op C gewiescht an hei sidd Der, ass och nach Dokter ginn. Jean-Pierre, erziel eis. Majo, ech hunn hei meng 7 Joer Lycée hei gemat, hei zu Esch. Ech sinn effektiv nom Passage-Examen hu mer missen d'Sektioune wiesselen, den Hof wielen. Du hunn ech d'Sektioun C gewiesselt, well ech wollt vun Ufank un Dokter ginn. Dat war bei mär relativ programméiert, dat ass haut nach esou. Ech hunn och nach näischt bedauert an ech hunn dann C gemat, Première, Première C, an sinn dann dono Medezin studéiere gaang op an d'Ausland, op Montpellier sinn ech gaang, hu 7 Joer laang Medezin do studéiert an da sinn ech dono an Däitschland meng Spezialitéit gemat, sinn elo Fraendokter. E puer vun Iech wäerte mech kennen, ech hat nach schonn d'lescht Joer, meng ech, hat ech e Virtrag hei gehal, esouwuel bei de Jonge wéi bei de Meedecher. Dowéinst sinn ech also net ganz onbekannt hei. Merci Jean-Pierre. An an der Tëschenzäit ass de Jeff Erpelding och agelaf. Ech soen Iech och all Merci, dass Der esou fréi komm sidd. Mir hunn alleguerten eis Programmer op d'Kopp gestallt, fir kënne fréi hei ze sinn. Well mir wollten en fait géint 4 Auer kommen an ech hat dem Direkter oder dem Här Bermes gesot, mir kommen dann, wann d'Schoul eriwwer ass, géint 4. Du huet en misse schmunzeln an gesot, et ass scho laang eriwwer, dass d'Schoul bis 4 Auer ass. Gesäit een, et ass een net up to date. An dofir de Kolleegen alleguerte Merci, déi Iech all wollte begéinen. An dofir si se all méi fréi komm. Jeff, erziel eis deng Geschicht ganz kuerz. Jo, wat soll ech vill soen? Viru 40 Joer mer Première gemat hu, mag ech weess. Jo, et ass e laangen Dag, kann ech Iech soen. Also ech sinn, aus dem Lycée sinn ech alt op Innsbruck gaang, zu Freiburg war ech net ukomm, ech hat net genuch an d'Première. Du sinn ech op Innsbruck, ech hu leider kee Ski do gefuer, ech hat leider misste wéineg léieren. An meng Ausbildung, ech wollt Medezin maachen an jo, ech hu meng Ausbildung zu Innsbruck fäerdeg gemat. Ech hu meng Kardiologie zu Oochen an zu Homburg op der Uni gemat. Ech sinn elo Kardiolog an ech probéieren iergendzwéi am Centre hospitalier sinn ech deelweis schaffen ech an ech schaffe privat. Dat ass wéineg Stress awer dat geet och schonn. Ech man d'Medezin nach ëmmer gär, dat muss ech éierlech soen. Ech ginn nach haut gären op d'Aarbecht an elo mat 60 brauch ech glécklecherweis keng Garde méi ze maachen, dat ass e wéineg méi emmerdant, awer ech man zwar gäre Garden, ech muss éierlech zouginn, awer dat Akut hat ech nach ëmmer gär. Dat Chronescht, déi Bomesche, déi verstoppt sinn, dat hunn ech net esou gär. Awer déi aner Saachen hunn ech immens gär. An dann hunn ech zënter 10 Joer sinn ech och President vun enger ONG a Madagaskar. Ech weess net, ob Der et schonn héieren hutt. Tsarafo heescht an dat heescht op Malgache heescht dat halt Bon Coeur. An dat de Jemp, de Jean-Pierre Clees, an e geet och all Joer ëmmer mat, wann net grad Papp ginn ass. An jo, awer dat ass eng Passioun. Also wann, do stinn ech och zur Verfügung, wann Dir Interessen huet fir matzegoen op Madagaskar. Ech. Merci, merci Jeff, well du hues och eppes hei gehighlight, wat och wichteg ass. Bon, et huet ee seng Passioun vum Beruff. Et mécht een och nach Saachen niewelaanscht, doriwwer hu mer nach guer net geschwat. Mee egal wéi vill Satisfaktioun een huet am Beruff, ass et och, ass d'Famill natierlech wichteg, déi een do opbaut, an d'Hobbyen, déi een huet. An et ass esou, wéi de Jim Krier oder och de Luc Hensen erkläert hunn, heiansdo mécht een dann aner Saachen am Liewen. An dofir ass dat heiten e ganz gudden Echantillon, well déi allermeescht vun eis hu ganz verschiddenaarteg Saache gemaach. Vläit mat der Exceptioun vum Jean-Pierre Clees, wou ech kann d'Anekdot erzielen, Mir sutzen an der Primärschoul am éischte Schouljoer zesummen op der Groussgaass a mir hunn eis net kannt, mir waren och net virgestallt ginn an de Jean-Pierre ass e ganz scheie Mënsch an ech hunn em Moie gesot, en huet mer Moie gesot an huet de ganze Moien näischt méi gesot. Du hunn ech gesot, deen ass net frou mat dir. Mee et war net dat, dat ass well e ganz reservéierte Mënsch war an dunn zum Schluss vum Moie sot ech em, Ma jo, sot ech, ech sinn de Pierre an ech si frou, hei an der Schoul ze sinn. Huet de Jean-Pierre mer g'äntwert, Ech sinn de Jean-Pierre Clees a wann ech grouss sinn, da ginn ech Gynekolog wéi mäi Papp. An hien huet dat gemaach. An dat vergësst een natierlech net, dat war den éischten Dag an der Schoul. An do hu mer eis ganz Schoul zesumme gemaach. Also, ech wëll elo net iwwerdreiwen, mee ech weess awer, wat s du wollts ginn vun Ufank un. Du bass och net méi wäit dovunner. Du wollts Premier Minister ginn. Sinn awer vill Ëmweeër gaangen. Ass nach vläicht ee vun Iech, deen eng Fro ze stellen huet? Dir hutt elo schonn deelweis driwwer geschwat. Also mir sinn op der Deuxième a mir froen eis alleguerten, wat mer elo eng Kéier maachen. Wat hätt Där da sou fir Dreem op Deuxième, wat Där wéilt eng Kéier ginn? Also Dir hutt elo deelweis schonn drop geäntwert, mee verschiddener vun Iech nach net. Do. Ech hänke vläit no, well dat, wat de Jean-Pierre gesot huet, ass ganz richteg. Op wéi ech 16 Joer war, krute mer e Formulaire auszefëllen hei am Lycée, Wat wëllt Der maachen, wann Der grouss sidd? An ech hunn e bëssen esou, wéi een dann esou eppes ausfëllt, hunn ech Premier Minister drop geschriwwen. Mee. Bass de awer net ginn. Nee, sinn ech net ginn. An ech hunn och keng Politik gemaach. An de François Biltgen, deen elo nach net hei ass, mee deen elo gläich wäert kommen, dee wollt ëmmer Diplomatie maachen. An hie war op der A beim Françoise Hamilius an hien huet mer während Jore gesouert, dass Diplomatie interessant wär. An ech hunn déi ganz Zäit gesot, Diplomatie ass vläicht schéin a gutt, mee Politik ass méi wichteg. A wéi et fäerdeg war, mat 25 Joer, hunn ech Diplomatie gemaach an hien huet Politik gemaach. Dofir gesitt, am Liewe ginn d'Saachen net, wéi ee se virgesäit. An ech hunn dann ebe laang Diplomatie gemaach an sinn e bëssen duerch Zoufall elo an d'Politik geroden. Ech wëll just eng Saach dozou soen, wat ech ganz wichteg fannen, dass dass een eppes wielt, wat ee mengt, dass een et gären huet. Ech sot, wat ee mengt, wann een et gären huet, well et huet een nach net alles erfaasst an alles gesinn am Liewen. An dat, wat een an der Schoul léiert, op enger Sektioun, op enger B, enger C oder op enger A, do gëtt ee befrënnt mat eppes, familiariséiert ee sech mat eppes. Mee op d'Uni goen, dat ass en fait e ganz magesche Moment. Wann Der do gutt wielt oder wann Der Iech gutt kennt an Dir wielt eppes, wou Der Spaass dobäi hutt, jo, da maacht Der dees exklusiv. Wann déi, déi Medezin maachen, maachen dann déi ganz Zäit de Medezin, dat heescht eppes, wat ee gären huet. Am Lycée mécht ee jo nach e bësse vun allem. A vill vun eis hu jo ëmmer Preferenzen, déi eng maache léiwer Mathé, déi aner léiwer Sproochen. An op der Universitéit, nee, do spëtzt alles sech zou, do mécht ee seng Spezialisatioun. An dofir, dat ass e formidabele Moment, net nëmme well een am Ausland geet, mee well een do dat ka studéieren, wat ee sech virgeholl huet. Jacques, du wollt eppes soen. Et ass wéi an der Schoul, et muss een de Fanger weisen, wann een eppes wëll soen. Also ech mengen, et ass effektiv ganz wichteg, eng Iddi ze hunn, wat gefält engem a wat gefält engem net. Et ass net ëmmer ganz kloer, grad fir Jonker wéi där, déi genau soen, mir haten et einfach, ech hat et ganz einfach, ech wollt Dokter ginn, ech sinn et ginn, ech hunn et duerchgezunn. Eppes ass sécher, wann Der eppes hutt, wat Der gäre maacht, a wann Der sot, okay, an déi Rubrik wëll ech investéieren, egal wat herno doraus erauskënnt, egal wéi de Wee herno och geet, et lount sech, dofir ze kämpfen, et lount sech ze léieren, et lount sech seng Schoul fäerdeg ze maachen, et lount sech op d'Uni ze goen an et lount sech ze kucken, dat doten ass eppes. Et muss ee wëssen, dass hautzedaags d'Hälschent vun de Leit op d'Aarbecht ginn an d'Aarbecht net gäre maachen. An dat sinn déi Leit, déi herno krank ginn, dat sinn déi Leit, déi herno depressiv ginn, déi d'Flemm kréien. Da muss een oppassen, dass een dann awer eppes wielt, mat deem een eens gëtt. Dat wëll ech nach eng Kéier soen. Et ass net wichteg, wat ee verdéngt, et ass vill méi wichteg, dass een zefridde gëtt mat deem, wat ee mécht. Dat ass vill méi wichteg wéi all de Rescht. Ech wollt do nach eng kleng Anekdot erzielen, well och wéi mär am Lycée waren, ass dovunner geschwat ginn, dass an Zukunft géife vill Plaze schonn zougoen. An ech ka mech nach erënneren, ka sinn, dass et eisen deemolege Régent war, den de Steffen Schoss, ech weess et awer net méi genau, an et waren eng Rei, déi hunn event-, also ech wollt ëmmer an den Enseignement goen, ech wollt am Fong geholl Proff ginn, An ee Moment, an dunn hu se zu eis gesot, jo mir kucke mol bei de Proffen, do gëtt et schonn esou eng Rechnung, wéivill dass der d'nächst Joer an zwee Joer an an dräi Joer an a véier, fënnef Joer gebraucht ginn. An du hu se scho gesot, ech mengen am Franséischen, do geet schonn esou vill zou, do braucht der schonn emol net Iech an déi Richtung ze bewegen. An du war ee vun eise Reegeren, den huet eis gesot, also Jongen a Meedercher, lauschert emol no, Gitt dat maachen, wat Äech Spaass mécht an a wou Der en Don dofir hutt. Wann Der dann herno keng, et kann nämlech och sinn, wann Der dat anert maacht, dass Der keng Plaz kritt, a wann Der dann herno keng Plaz kritt, dann hutt Der alt wéinst eppes gemat, wat Äech Spaass gemat huet, amplaz dass Der d'Studien net gär gemat hutt an dann nach keng Plaz hutt. Mee dat, also och bei eis an den 77 hu se schonn dovunner geschwat, dass et vläicht a verschiddene Beräicher giff, giff knapp ginn, well ech ka mech déi do Anekdot nach ganz gutt erënneren. Sou, moien. Ech stelle mech emol direkt vir an da soen ech awer och eppes dozou. Also, ech sinn de Fränz Biltgen, ech sinn och 77 hei Première gemeet, den éischte Juli, also moar viru 40 Joer. Ech war op A an déi Diskussioun war effektiv déi Zäit ganz schrecklech, well mir waren an enger Krisenzäit a jiddwereen huet sech Suerge gemeet an et ass souguer gesot gi, Géi léiwer net studéieren, well soss hänks de herno do. A besonnesch, ech begéinen haut vill, déi mir soen, ech hätt wëlle Proff ginn, mä ech sinn deemools nofroe gaangen an do ass gesot ginn, nëmmen net Proff, där hu mer der schonn ze vill. An haut ass et just de Contraire, notamment Sproochen, Mathematik guer net ze schwätzen. Dat zweet Erënnerung ass, ech, do hu mer missen dann eis Sektioun sichen an do hu mer dann och Presentatioune gemeet ginn iwwer Beruffsorientéierung. An ech wollt ëmmer, well ech eben e Schnëssert sinn, ech wollt ëmmer Droit maachen. A ech muss och soen, wien ech sinn. Also ech schaffen als Riichter um Europäesche Geriichtshaff. Fréier hunn ech nach e puer aner Saache gemeet, mee elo sinn ech Riichter um Europäesche Geriichtshaff. Also ech war also ëmmer fir den Droit interesséiert, well een och do vill muss schwätzen, als Riichter manner wéi als Affekot oder als Politiker. An do hunn ech gefrot, op watereng Sektioun soll ech da goen, fir kënnen Affekot ze ginn. An do hunn ech vun engem Vertrieder vum Ministère gesot kritt, Majo, Droit, dat ass e Béchsfach, also géi op C, Sciencen, well Sciencë sinn och Béchsfächer. Also wann ech dat haut engem erzielen, dee kann nëmmen de Kapp rëselen, mee dat war awer deemools esou. Wann een Droit mécht, dann ass wuel e logescht Fach, muss ee Sprooche kennen, virun allem Franséisch. A Sciencen ass och kee Béchsfach, Sciencen muss een och eppes verstoen. Mee wéi gesot, ass villes Gott sei Dank aneschters evoluéiert wéi haut. An da wëll ech just dat soen, wat de Luc Hensen elo gesot huet, well ech ka mech erënneren, an dësem Festsall war ech fir d'lescht offiziell, Bei der 56 11 Diskussioun, wéi d'Schülerdemonstratioune géint e Gesetz gouf, mat deem ech eppes Klengs ze dinn hat, an déi war dunn nach net am Lycée, mä do hate mer hei Diskussiounen iwwer déi selwecht Fro, a wou ech och gesot hunn, ech hunn herno sinn ech duerch all all Lycée gaang, an ech sot ëmmer, haut, déi nei Regierung huet dat ofgeschaf, wann, ech sot ëmmer, wann d'Leit mech gefrot hunn, wat soll ech studéieren, fir eng sécher Aarbechtsplaz ze kréien, da sot ech ëmmer, ech hunn een Tuyau, awer nëmme fir d'Jongen, net fir d'Meedecher. Gitt Paschtouer, dat huet déi nei Regierung elo geännert, elo hunn d'Jongen och keng Chance méi. An dann ass ëmmer, dann ass ëmmer haart gelaacht gi wéi elo. An da sot ech, wann Der haart laacht, dann hutt Der alles verstan. Beruff huet och eppes mat Beruffung ze dinn. An dat ass dat, wat de Luc Hensen elo gesot huet. Et huet kee Wäert, eppes ze studéieren, fir eng fest Aarbechtsplaz ze kréien. Wéi et nëmme wier gutt Vakanzen, ech kommen elo op den op de Proffeberuff, wier gutt Vakanzen an esou weider ze kréien. Et muss een och glécklech sinn. Ech kenne Leit, ech kenne Leit, déi sinn an Enseignement gaang dowéinst an déi haten no 5 Joer Burn-out. Well wësst Der, Dir gesitt de Proff als Äre Feind un, mee Dir sidd zu 20 géint heen. Wann de Proff herno eleng am Sall sëtzt, dat ass net einfach fir e Proff, fir mat 20 Leit eens ze ginn. An do muss een einfach, do muss een dofir gemeet sinn. Et muss ee gemeet sinn, fir während 40 Joer mat jonke Leit, déi aner Saachen oft am Kapp hunn, wéi dat nozelauschteren, wat de Schoulmeeschter, de Proff seet, eens ze ginn. Dofir sot ech och, wann Der gären Enseignement gitt, da stellt Iech déi Fro, ob dat och eppes ass, wat Der gäre schafft, ob Der gäre mat Jugendleche schafft. Wann et just nëmmen ass, fir gutt Aarbechtskonditiounen ze hunn, da gitt Der, da gitt Der net glécklech. An dann halen ech op mam leschte Saz, deen ech ëmmer gesot hunn, Mir sinn e klengt Land. Et sinn net fir alles Aarbechtsplazen. An ech weess, an där Diskussioun, déi ech da virun 10 Joer hat, war nämlech genee virun 10 Joer, wann ech an d'Schoule gaang sinn, fir iwwert d'Beruffsorientéierung ze schwätzen, sot ech, Studéiert dat, wat Der gäre maacht a wou Der gutt dra sidd. Da setzt Iech och duerch. Wann Der awer wëllt op Lëtzebuerg zeréckkommen, musst Der am Kapp hunn, net fir all Plazen, ech schwätze elo net fir Proffen, net fir all Plaze geet all Joer eng Plaz op. Wann Der wëllt Mieresbiolog gitt, ginn, musst Der wëssen, datt esou laang et d'Belsch gëtt, Lëtzebuerg keen Accès zum Mier huet. An et gëtt ee Mieresbiolog, deen hunn ech virun 10 Joer schonn zitéiert, dat ass den Dokter Gallego, deen ass am Naturwissenschaftleche Musée. Deen hat eppes mat Walen ze dinn. Ech hat déi Zäit och eppes mat Walen ze dinn, hee mat anere Wale wéi ech. Mee en ass nach haut net an d'Pensioun, en ass och an 10 Joer net an d'Pensioun. Also wann Der gär deem seng Plaz hätt, musst Der nach e bësse waarden. An dat ass einfach esou, wann Der wëllt Mieresbiolog ginn, studéiert et. Wann Der wëllt op Lëtzebuerg zeréckkommen, Kommt roueg op Lëtzebuerg zeréck. Ech kenne vill Mieresbiologen, déi zu Lëtzebuerg schaffen a ganz glécklech sinn, just net als Mieresbiolog. Ech mengen, dat ass och eppes, wat ee muss wëssen. Sou, elo halen ech op, ech sinn déi Leschten am längste geschwat. Schluss. Ech wollt Iech awer elo grad nach froe fir Iech, Dir hutt gesot, Dir hätt virdru vill aner Saache gemaach, fir just kuerz ze soen, wat Der nach virdru gemaach hutt, well ech mengen, dat war ganz ofwiesslungsräich. Okay, gutt. Also, ech hunn dann och den éischte Juli 77 hei meng. Mäin Première gemeet. Jo, nee, hunn ech, nee, hunn ech Diplom kritt. Déi Zäit hunn ech en heem geschéckt kritt. Dir kritt en alt offiziell iwwerriwwen. Ass wat och vill méi schéin ass an, an dat och rehausseiert, wat Der awer geleescht hutt. An dat soll een och wëssen, et huet een jo awer eppes geleescht. Dunn hunn ech 6 Deeg drop mäi Führerschäi gemeet. Kënnt der och haut éischter man. An dee selwechten Dag hunn ech zwee Accidenter gemeet, sou wou nëmmen Téitschen. Do hat ech och eppes fir d'Liewe bäigeléiert. Et kann een e schéinen Diplom hunn, mee am Verkéier muss een oppassen. An dunn wollt ech natierlech Droit studéiere goen. An du war d'Fro, Jo, wou gees de Droit studéieren? Also fir mech war als Escher Jong war Esch den Nec plus ultra. An ech hat mer virgeholl, du gees nëmmen op eng kleng Uni, déi esou kleng ass wéi Esch. An ech hat ëmmer eng am Kapp, dat war Neuchâtel an der Schwäiz. Dat ass eng richteg léif Stiedchen, mat och enger Droitsuni, just, bah, Droit, bah, haut ass elo Gott sei Dank e bëssen aneschters, mee Droit huet een déi Zäit missen nëmmen a Frankräich oder an Belsch studéieren. Haut gëtt Gott sei Dank och, ass et och ugesinn, dass een aner Droitssystemer kenneléiert wéi just de franséischen. A Gott sei Dank hunn ech de Pierre kannt. An de Pierre sot, Franz, ech wëll op Paräis goen. Dat huet mech net emballéiert. An ech hu geduecht, mee mäi Gott, du fënns keng. Ech hat nach Grenoble, well ech gär Schi gefuer sinn. Mee gutt. Mee, an dat ass nämlech och eng Fro, déi ech ëmmer soen, ech hunn ëmmer d'Fra de l'étudiant an d'Studente gefrot, wat wëllt Der studéieren? An da soten se, ech wëll op Köln goen, ech wëll op Paräis goen, ech wëll op Grenoble goen. Fir d'éischt Et ass ganz schéin, eng Stad eraussichen, wou ee studéiere geet, mee fir d'éischt soll ee wëssen, wat ee studéiert. An du sot ech, Mäi Gott, du fënns keng Stad, déi esou grouss ass wéi Esch, also kleng ass wéi Esch. Da gees de mat op Paräis. An hunn ech zu Paräis Droit studéiert. Nodeem ech 3 Joer Droit fäerdeg hat, do hunn ech dunn mech spezialiséiert am europäeschen Droit. A parallel dozou hunn ech Sciences Po gemeet zu Paräis. An sou dass ech dann 82 fäerdeg war mat de Studien an du sinn ech heem komm an eigentlech wollt ech an d'Affaires étrangères goen, dat ass eng Parallel déi mer hunn, hues du erzielt, jo jo, hee wollt ëmmer Minister ginn an ech wollt ëmmer eng europäesch Carrière maachen, wéi du wollts ëmmer, jo an herno bass du Minister, herno sinn ech Minister ginn an du 30 Joer drop an ech hunn meng politesch Carrière, meng meng europäesch Carrière 30 Joer drop gemeet. Bon an dunn huet et sech esou erausgestallt, dass de Jean-Claude Juncker an d'Regierung koom deemools, kënnt Dir Iech net méi erënneren, 1982, an bon, an du huet d'CSV huet e Fraktiounssekretär gesicht an du sinn ech gefrot ginn, well ech hat en anere Kolleg, dee war awer am Meedecherslycée, dee war net gutt genuch fir den Junge Lycée, dat war de Wolsch Mich, an deen, deen huet gesot, so du wäers dach eppes fir Fraktiounssekretär vun der csv ze ginn. An du hunn ech eng politesch Carrière ugefaangen. Parallel dozou hunn ech awer all meng Exame gemaach als Affekot. Ech hunn och eng Zäitchen als Affekot hei zu Esch geschafft. 99 sinn ech du gefrot gi Minister ze ginn an du war ech dann bis 2013 Minister. An virdu war ech och Deputéierte, Schäffen zu Esch. An dunn 2013 huet dunn den deemolege Riichter um Europäesche Geriichtshaff, de Jean-Jacques Kasel, aus Gesondheetsgrënn éischter Opgehale mat senger Schaff wéi e geduecht hat. A vue dass dat mäi Wonsch war, ech hunn ëmmer europäescht Recht studéiert an ech hunn en op alle Plazen exercéiert, do hunn ech mech dann du fir dee Poste gemellt an ech hunn dee Posten och kritt. Elo sinn ech Riichter um europäesche Geriicht. Nach ee Wuert awer, woufir ech esou begeeschtert war fir d'europäesch Recht déi Zäit, Wann ech wollt op Däitsch Oth eng Baguette kafe goen, well do waren d'Baguettë besser wéi zu Esch, haut ass dat net méi onbedéngt de Fall, wann ech wollt op Esch, op Däitsch Oth mat mengem Vëlo eng Baguette kafe goen, dann hunn ech missen op der Grenz stoe bleiwen a soe ween ech wär. A wann ech erëmkomm sinn, hunn ech nach missen erzielen, ech géif keng, keng Sue mat op Lëtzebuerg bréngen. Dat war eng Saach. Schengen hate mer net. A wéi mer zu Paräis Student waren, do hu mer eis missen, wat géint all europäescht Recht ass an all Jurisprudenz vum Europäesche Geriichtshaff schonn deemools war, hu mer eis missen op d'franséisch Polizeikommissariat virstelle goen an eis aschreiwe loossen. Dat heescht, fir eis war Europa Fräiheet. An ech hu mech dofir fir Europa engagéiert, well mir an deem klenge Lëtzebuerg bal keng Fräiheet haten. Haut hutt Dir d'Méiglechkeet, Dir gitt egal wou studéieren, Dir braucht net méi bei d'Polizei Iech virstellen ze goen an esou weider. An ech soen dat, dass een net dat dierf vergiessen, dass Europa eis ganz vill bruecht huet. Elo kommen och ëmmer Problemer dobäi, mee de Fait, dass ee kann als Lëtzebuerger iwwerall goen, wou ee wëllt, och eleng studéiere goen, ass awer eppes, wat haut méi einfach ass, wéi et zu eiser Zäit war. Sou. Dir hutt mech elo incitéiert erëm méi laang ze schwätzen, elo halen ech awer op. Jo, ech wollt just kuerz, den Här hat d'Fro gestallt, wat der Dreem een hätt a wéi ee géif erausfannen, wat fir engem Dram een da sollt nogoen gegebenenfalls. Fir mech deemools, wéi ech esou al war wéi Dir oder dann nach vläicht e puer Joer méi jonk, du gouf et fir mech eigentlech déi klassesch Beruffer, entweder Schmelzaarbechter oder Ingenieur oder Proff oder Dokter oder Affekot, fir se einfach ze halen. Et gëtt vill méi wéi dat. Dat gouf et zu deemools zu Lëtzebuerg nach net. An der Tëschenzäit sinn déi jo 40 Joer laanscht. Do kann ee vill méi Saachen souwuel hei studéieren, am Ausland studéieren an och hei brauchen, ausser datt d'Mieresbiologie natierlech net grad evident ass. Mee ech mengen, et ass ganz wichteg, wann Der eppes hutt, wat Iech passionéiert, wat Der net onbedéngt am System, am Schoulsystem hei erëmfannt, datt Der kuckt, datt Der Entweder kënnt de Stage, souguer wann Der kee Frang verdingt, dat ass guer net wichteg, dass Der eppes verdingt am Stage, mee dass Der e wéineg Iech ëmkuckt, lauschtert. vun deem, wat Iech gefält oder wat Der mengt, dass Ären Dram kéint sinn. Well ganz oft stellt Der do no enger Woch fest, dass et absolut net dat ass, wat Der Iech virgestallt hutt. An da kënnt Der dat mat guddem Gewëssen ofhaken an Der schleeft net 10 oder 20 Joer laang e Regret mat, wou Der Iech sot, Hätt ech dach nëmmen deemools dat awer gekuckt, probéiert oder gemeet, da wier ech haut éischtens dat, zweetens glécklech an an ech wier och nach Multimillionär. An ech mengen, dass dat ganz wichteg ass. Oder Der sot no enger Woch oder no zwou Wochen, Wow, also dat ass wierklech eppes, wat mir gefält. An da géif ech nach e wéineg an deem virunknöchelen oder kucken, wou ech dat ka maachen. An ech mengen, et ass ni eng Schan, fir sech anzegestoen, souguer wann ee schonn een oder zwee Joer Uni gemeet huet, fir ze soen, ech hu mech total giert. Dat ass vill méi einfach a vill méi schlau ass, wéi awer nach ze waarde bis zum Schluss. A mäi Papp huet mer ëmmer gesot, an ech hu menge Kanner dat nämmlecht gesot, Du kanns esou vill studéieren, wéi s de wëlls, du kanns dech och eng Kéier ieren am Studium an eppes aneschters maachen, Mee dann muss de awer e Studium fäerdeg maachen. Ech mengen, et huet kee Sënn, 20 Joer laang Student ze sinn. An et muss een och fréi genuch vläicht eeben och Stagë maachen. A bezuelt ass, wéi gesot, net wichteg. Op der Fouer, wann een do zerwéiert, do verdingt ee vill méi, do léiert een och vill, och iwwer d'Leit. Mee et léiert net onbedingt eppes vläit fir e Beruff. An dat anert ass, mir komme jo aus engem ganz klenge Land, dat streit keen ons of. Ech wor eng Kéier zu Tokio, do wor den Här Gramegna Ambassadeur do an en hat ganz wéineg Moyenen, wëll eist Land eben net esou vill Moyenen huet wéi Ambassade vu grousse Länner, vun England, Amerika oder Frankräich. An ech ka mech erënneren, dass de franséischen Ambassadeur zu mir gesot huet, wat den Ären Ambassadeur mécht a wéi dee sech asetzt a wéi deem seng Fra sech asetzt, fir Lëtzebuerg public ze maachen, fir iwwerhaapt Saachen ze maachen a sech ze implizéieren, dat ass remarkabel. An en huet immens vill erreecht. E wor der jo och siwe Joer laang en poste do. Mee ech mengen, et ass net, wëll een e klengt Land ass oder aus engem klenge Land kënnt, och wann een op Paräis op d'Schoul kënnt an e wëllt Iech aschreiwen, da menge se, se si keen vum Jardin du Luxembourg, well Lëtzebuerg hunn se nach ni an hirem Liewen héieren. Do sollt Der Iech net ofschrecke loossen, net ofschrecke loossen. A wann Der Loscht hutt, ech weess net wat, iergendeppes ze léieren, wou Är Eltere soen, Hues de se net méi all? da giff ech awer versichen, dat ze maachen, wat Iech, wat Der Spaass hutt. Mee et ass net einfach, et ze fannen. An dofir fannen ech et och flott, bon, ech kennen de Schoulsystem net, ech wëll also net doranner interferéieren, mee ech weess, wéi mir op Madrid geplënnert sinn, do woren eis Kanner, notamment dat Jéngst, an engem, an der däitscher Schoul zu Madrid, wëll se do konnten all hir Sprooche bäibehalen. Do haten se iwwer 3 Deeg fir déi Kanner, déi 9, 10, 11 Joer waren, also ier se eigentlech op Septième komm sinn, Sou Schnuppercoursen, do hu se Skulpture gemeet, si hu Musek gespillt, si hunn Theater gespillt, si hunn ech weess net wat, Poppen opréiert oder ech weess et net, fir dass se e wéineg d'Gefill kréichen, wat et eigentlech esou gëtt. Wëll meeschtens huet ee jo keng Anung. An Affekot ass och net esou, wéi et an de Krimien op der Tëlee ass, dat ass och eigentlech eppes aneschters. An eis Banken, déi jo awer gutt sinn ëmmer an esou nach do sinn, déi bidden och immens vill Méiglechkeeten a ganz villen Domänen sech ze profiléieren. Ech soen nach vläicht eppes ganz kuerz, dat ass wierklech kuerz dobäi, an deem Sënn, Liewen, well dat, wat d'Françoise Hamilius seet, bestätegt, Liewen, wësst Der net, wat kënnt. Ech kommen nach eng Kéier drop zeréck. Ech wollt eng diplomatesch europäesch Carrière maachen, ech maache Politik. Du sinn ech bestuet ginn. Du hunn ech geduecht, elo muss de fir deng Kanner suergen, kanns net vun der Politik eleng ofhängeg sinn. Du hunn ech dunn am Alter vun 30 Joer hunn ech mäin éischten Exame gemeet fir Affekot ze ginn. Déi Zäit huet ee missen zwee maachen. Du hunn ech dann nach ëm owes Cours complémentaire léiere gaang no menger Schaff. Dunn hunn ech, sinn ech Deputéierte gewielt gi 94, du hunn ech gesot, jo du kanns net nëmme vun der Politik ofhängeg sinn, maach elo deng eegen Etüd zu Esch op. Hunn ech mat 36 Joer hunn ech da mäi leschten Examen an der Vakanz geléiert, wou ech schonn Deputéierte war, hunn ech nach en Examen als Affekot gemeet, hunn ech meng Etüd opgemeet 95. 99 ginn ech gefrot, an d'Regierung ze kommen. Gëss elo däi Beruff op, gëss de awer? Ech gesot, ok, du gëss dat op. 2013 hunn ech erëm missen Exame maachen, du hat ech 54 Joer, fir Riichter ze ginn. Also, et weess een ni, wat d'Liewe bréngt. Dofir fir elo ze mengen, et kéint ee elo scho wëssen, wat aus Iech gëtt, Ech mengen, wat wichteg ass, dat ass, dass een einfach eng Basis huet, an dat ass de Premièresdiplom, an dann och Ideeën huet an da wëllen dat ze maachen. Also d'Liewen ass, an dat gëtt an Zukunft nach vill méi, dat ännert all Dag an muss een sech. Mee herno hu mir geschwat an si net. Dat ass meng Schold. Ech soe vläicht just nach ee Wuert, ee Wuert derzou. Dat ass elo hei erausgeklongen. An et ass virdrun dacks rieds gaang vu feste Plazen. Also gitt dervun aus, dass Der spéider net Äert ganz Liewen op der éischter Plaz verbréngt, déi Der, déi Der kritt. Et ännert esou vill, esou schnell dobausse, besonnesch alles, wat mat Digitalisatioun ze dinn huet. Do gëtt neierdings esou vill automatiséiert, dass d'Beruffswelt sech an den nächste Joren enorm wäert änneren. An dofir kann ech Iech just ee gudde Rot matginn, Sidd flexibel, ergräift Geleegenheeten, wann Der eng Plaz fannt. Wann et net déi richteg ass oder wann Der eng aner fannt, wiesselt, mee gitt net dervun aus, dass Der no Première oder no der Uni eng Plaz kritt an dann bis un d'Enn vun Ärem Liewen op där Plaz bleift, well ech mengen, déi Zäite sinn eriwwer. Et sief dann, Der gitt wéi de Jean-Pierre Gynekolog, da gitt Der net 3 Méint drop dem Jimmy seng Oldtimer flécken. Esou e Beruff, meng dee behaalt Der, mee wann Der an iergend engem Betrib schafft, musst Der dovun ausgoen, dass d'Plaz ännert, dass d'Ufuerderungen ännert, dass Der wahrscheinlech herno eppes ganz anescht maacht wéi am Ufank. Also déi Flexibilitéit, déi musst Der hunn. An dann, ech sinn zwar am Finanzsecteur oder indirekt am Finanzsecteur täteg, mee ech ginn Iech och de Rot, kuckt an Betriber eran hei zu Lëtzebuerg. Déi meescht Industriebetriber, déi mer hei hunn, si kaum bekannt, mee mir hunn, wat een op Däitsch nennt, eng Partie Weltmarktführer hei zu Lëtzebuerg. An d'Industriebetriber sinn haut net méi wéi fréier d'Arbed, stëbseg a knaschteg, dat sinn haut héichtechnologiséiert Firmen. Do kann ee sech och derfir interesséieren. Ech weess, déi lescht Joren huet jiddweree sech fir de Finanzsecteur interesséiert oder fir eng Carrière beim Staat. Mee mer hunn eng ganz Partie flott Saachen hei am Land, wou et sech lount, e Bléck hinzegeheien. Gëtt et dann do en Echange mat de Schoulen, wou Ech Dir mengen, haut, kéint de Lien haut sinn, maachen? haut si Visitten, weess ech emol, bei eis, also an eiser Zäit war Mee si d'Schoul selwer dat. komme jo net drun. An d'Beruffsliewe war eppes ganz anescht. Mir sinn ni e Betrib kucke gaangen. Mir hate guer keng Kontakt, guer kee Kontakt mat mat der Beruffswelt. Ech menge wann Der haut kënnt eng Visitt maachen, e Betrib kucke goen, maacht et. Dat ass déi beschte Méiglechkeet fir eng Idee ze kréien, wat herno op Iech kann duerkommen. Sou, hutt Dir awer Froen nach? Huet nach ee Froen? Jo. Ech hätt nach eng Fro un den Här Hansen, wat een als Studium giff brauchen, fir mat deene Kanner ze schaffen, déi eng Behënnerung hunn, fir déi ze integréieren an de Schoulen, wat do wichteg wär vu Studium. Sonderpädagogik. Sonderpädagogik, ech denken, do gëtt et fir d'éischt eng Grondausbildung vun der normaler Pädagogik an da kann ee Sonderpädagogik studéiere goen an do ass et dann och, dat ass ganz breet gefächert. Et gëtt awer verschidde Beruffer, déi sinn elo an eise Schoulen, déi hunn nach kee Fouss gefaasst, mee déi bräichte mer onbedéngt, zum Beispill, et sinn der do, awer zum Beispill Orthophonisten, Psychomotoriker, Ergotherapeuten, Zum Deel gëtt esouguer Kinesitherapeute, well mer kréien ëmmer méi behënnert Kanner an d'Schoulen, mee Dir hutt och Heilpädagogen, wou zum Deel an de Schoule schaffen. Et weess een awer net op absehbar Zäit, wéi vill Leit vun deenen do agestallt ginn. Mee Der fannt awer och am Privatsecteur zum Beispill, ech weess, wann ee Psychomotricien ass oder Orthophonist, dat ass e Beruff, do maacht Der eng Praxis op an an zwou Wochen hutt Der kee Rendez-vous méi fräi innerhalb vun engem Joer, wëll einfach do de Moment e ganz grousse Besoin ass. Mee et ass elo net absehbar, wéi déi Leit an all deene Crèchen, an all deene Foyeren an an d'Schoulen erakommen, mee si giffen do gebraucht ginn. Awer dat ass sécherlech, do kann een engem roden, Sonderpädagogik, do gëtt et verschidden Unien, déi si bekannt dofir. Bon, ech soen elo eng, Heidelberg ass ganz bekannt fir d'Educatioun, mee et gëtt och anerer. An dann huet Der verschidden Ausrichtungen, zum Beispill An der an der Belsch schwätzt een éischter vu Psychomotricité. An der Belsch ass et awer e bëssen eppes anescht wéi am Frankräich. An an Däitschland ass et éischter Motopädagogik, wou wou dat do heescht. Dat ass e bëssen d'Aarbecht mam Kierper an och d'Aarbecht mat de Kanner. Mee och dat si ganz flott Beruffer eeben. Et gëtt esouguer Beruffer mat Musikstherapie. fir Kanner, fir Erwuessener, an do ass eben deen, deen, dee grousse Block vun der Sonderpädagogik, deen ee sécherlech da soll do studéiere goen. An ech denken, iwwert dem Studéiere kënnt ee mat esou vill Leit a Kontakt an a Stagen, dass een op eemol weess, ma hei, dat do ass et fir mech. An ech wollt do eng ganz kuerz Anekdot ebe soen. ass eng Kéier, et kommen Zäiten am Liewen, da geet ee sech och emol eng Hëllef sichen. Et gëtt, Der wësst, et gëtt esou vill Coachen, déi sech haut ubidden, Liewescoach oder esou. An et war eng Kéier een, deen huet mech gefrot, Wou wëlls de dann hin? Mol mer dat emol op. An du hunn ech him esou eng Stad gemoolt, wou ech dann dra wär. An du ech hunn d'Stad esou wéi New York gemoolt mat esou engem Quadrat mat rechtwénkelege Stroossen. An uewe war esou eng Insel mat enger Palm. An du sot ech, ech wëll do op déi Insel kommen. Aha, sot en, an a wéi kënns de dann dohinner? Ma sot, hei de Wee geet dohinner op déi Insel. Sot en, d'Liewen ass net esou. Ech sot, D'Liewen ass, du muss scho wëssen, dass du elo gär bei déi Insel gees, sot, an da kënns de op eng Kräizung, an op der Kräizung kucks de mol eng Kéier no riets an du kucks emol eng Kéier no lénks. Mee op der éischter Kräizung kann et sinn, dass de lénks eppes gesäis, wou dann op eemol déi Insel net méi esou interessant ass, mee wou s de da gesäis, Oh freck, dat doen ass awer nach méi schéi wéi déi Insel, wou ech wollt higoen. An da gees de dohinner an da kënns de erëm op eng Kräizung an esou. An dofir eben, spiert an ärem Bauch, wat wou Der ufänkt an déi Richtung ze goen elo, an da kommen eben déi berühmte Kräizungen, an déi wäert Der op der Uni wäert Der vu Kräizungen héieren, wou Der Iech elo nach net kënnt virstellen, an da gesitt Der an da spiert Der och op eemol, jo, dat doen ass déi richteg Entscheedung. An eppes anescht wollt ech awer nach kuerz soen, dat ass elo hei nach net esou ugeklongen, Et gëtt jo och jonk Leit, déi wëssen net, déi wësse guer net, wat se solle maachen no der Première. Ech hat Zwee esou Beispiller a mengem Liewen erlieft. Dat eent war mäin eegene Bouf, dee war sportbegeeschtert a wollt, en ass och dunn während e puer Joer war en am Elitekader vun der Sportsektioun vun der Lëtzebuerger Arméi an dee wousst eréischt fënnef, sechs Joer dono wat e wéilt schaffen an deen ass elo op enger Uni an enger Ausbildung, mee deen hat déi Jore virdrun net verluer, wëll en jo am Fong geholl e Beruff hat wou e cotiséiert huet an eng Krankekeess an an eng och an eng Pensiounskeess. An dat anert Beispill, dat hunn ech erlieft mat Jonken aus Däitschland, an do ass deen dee Geescht vill méi wéi hei am Land, hunn ech gesinn. Ech kennen nämlech do eng eng Joffer, déi ass mat 16 Joer, huet se en Auslandsjoer an engem, en Austauschjoer am Lycée an Amerika gemat, a mat 18 Joer sot déi, Ech weess net, wat ech wëll studéieren, an ech wëll dat awer net, ech wëll dat Joer hei net einfach esou verpuffen, andeem ech iergendwou gi wou ech guer net weess, wat ech soll man. An do ass déi e Joer an Australie gaangen an si huet do als Au pair geschafft. Awer och wann Der elo sot, bon, si huet dat Joer verluer am Studium, si huet vläicht elo net cotiséiert an eng Pensiounskeess, mee dat Joer, dat huet se esou räif gemaat, alleng an engem frieme Land dobaussen eens ze ginn, wësse wéi d'Welt an Australie leeft. An dat ass eng onbezuelbar Experienz, wann déi elo eng Kéier zrëckkënnt an déi gëtt Affekot oder déi gëtt och, Elo wëllt se an den Enseignement goen, si wëllt Proff ginn, Mathé an Englesch. Mee dat ass e ganz anere Geescht, mat deeër si zréckkënnt, eng ganz aner Motivatioun, wou se seet, Ech hunn elo e Joer Amerika gesinn, ech hunn, si war och dohannen an engem Lycée, ech hat och déi grouss Chance, emol eng Kéier en Dag an deem Lycée ze hospitéieren, wou et ganz aneschters ass wéi hei bei eis. An déi Leit hunn elo ee Joer Amerika an ee Joer Australien hanneru sech an déi komme mat engem ganz anere Geescht erëm. An Do kënnt der esou vill dovunner profitéieren herno an engem Beruff, well der vill méi open-minded sidd. An da wäert der gesinn, da fannt der och herno éischter eng Plaz, wëll déi Entretienen, déi der dann hutt mat Ärem Arbeitgeber, déi, dee fënnt eraus, dass Der wësst, wéi et do leeft, wéi et do leeft, wéi et do leeft. An déi Zomm vun deenen Experienzen, dat ass méi wéi dat, wat Der op enger Uni kënnt léieren. A wéi gesot, traut Iech, och wann Der vläicht net wësst, wat Der sollt maachen, einfach emol e Joer net nëmmen Tourismus ze maachen, mee e Joer an d'Welt eraus ze goen an do vläicht selwer Äert Geld emol ze verdingen, fir Iech do kënnen iwwer Waasser ze halen. An dat ass eng Experienz, déi ass herno fir Äert ganzt Liewe, kënnt Der och dovunner zehren. Soen Iech villmools Merci. Ech wollt awer fir den Ofschloss, well ech hat och menge Schüler versprach, datt se mat Zäit kéinte goen, well se jo hei fräiwëlleg, just, wat huet de jonge Lycée Iech bruecht, den LGE? Wat huet dee bruecht? Jo, dann de Résumé. Wéi laang wëllt Der nach goen? Wéi laang, wie wëll méi laang bleiwen? Also ech hunn, Dir däerft, mir hate jo gesot, 10 op 3 däerfe se goen. Jo. Jo, awer déi méi laang wëlle bleiwen, däerfe gäre méi laang bleiwen. Jo, solle mer et esou maachen? Super. Jo, mee, nee, Der sidd guer net langweileg, mee et ass freides mëttes, déi Jonker. Denkt un 1977. Also, et ass freides mëttes a mär sinn aler, dat ass vläicht och méi schlëmm nach. Nee, wat eis awer giff alleguerten interesséieren ass, ganz kuerz, Wat huet den LGE Äech bruecht? Ech mengen, mär sinn hei all Schüler aus dem LGE, dat giff eis alleguerten interesséieren. Fänke mer dann beim Här Ierpeldeng un. Ech ginn Äech och de Mikro, dat ass méi einfach. Ech wëll eppes nach soen vun der ganzer Diskussioun vun den Unien esou weider. Ech menge perséinlech ass et immens wichteg, wann Der op d'Uni gitt, datt Der an d'Ausland gitt. Jo, wat ass de Räichtum vun eisem Lëtzebuerger Land? Mir si vu verschidden Unien aus dem ganze Welt si mer hei zu Lëtzebuerg erëmkomm a jiddwereen huet eppes matbruecht an eis, an eist Lëtzebuerg. Verschidden, ganz einfach der Kardiologie, do ginn et zwou grouss Tendenzen a sech, déi amerikanesch-däitsch an déi franséisch-belsch. An dat ass E Risenënnerscheed. A wann ech dann awer elo kucke bei eis am Centre, do sinn der vill aus der Belsch an aus Frankräich. Mäi fréiere Chef, de Jean Beissel, dee koum éischter aus Frankräich. Ech huele ganz einfach d'Medikament, de Cordarone, dat seet Iech guer näischt, dat ass e Medikament fir Rhythmusstéierungen. A Frankräich war dat wéi Zockerboune, gouf dat opgeschriwwen. An Däitschland Ass een fir d'éischt bei de Proff, huet e misste gnädeg sinn a firwat mat 27 Argumenten soen, firwat dat Medikament bruecht gëtt. Also wichteg ass et d'Ausland ze goen, seng Studien ze maachen a net onbedéngt hei zu Lëtzebuerg. Dat ass in, dat gëtt iergendwann eng Kéier Inzucht. Jo, mä jiddweree léiert dat selwecht vum selwechten. Also ech fannen et traureg, datt mer eraus mussen. Mer mussen an d'Welt, net nëmme fir fir an d'Ausland ze goen, et gëtt een och selbststänneg. Jo, wann ee bemol zu Wien oder zu zu Montpellier sëtzt an den zwanzegsten huet ee kee Su méi, jo, well een ze vill op den Tour war, dann Dann léiert een dat. An dat gëtt ee bei der Mamma heiheem net geléiert, well d'Mamma huet ëmmer nach puer Su fir eng an Erbarmen fir e puer Su ze ginn. Awer bemol do an der op der Uni ze sëtzen an 't huet ee kee Su méi, dat muss een och léieren. An dat Ëmfank vum Liewen geet et. Wann wéi ech ugefaangen hat ech kee Su. Jo, ech hat kee Su. Ech hunn 7 Milliounen Schold gemat fir eng Praxis opzeriichten, en Haus kaf, du war ech der 10 lass, jo. An da fänkt ee mat schaffen. An d'weess, jo, keng Euro, keng Euro, gell, dat waren nach Frangen, jo. An, an ech mengen, als Dokter, de Jean-Pierre Clees kann et sécher bestätegen, do fänkt een un, hien huet nach déi grouss Chance, datt e bei sengem Papp ugefaangen huet. Ech hunn d'Bud eleng opgespaart. Dat heescht, ech wosst net owes, wat vu Leit do war, wann ee Patient oder zwee oder dräi oder zéng, ech wosst et net, jo. Awer d'Bank, déi sinn den den drëssten oder den éischte komm an hätte gär d'Sue gehat. Et war quiitsch egal. An et deet mer net leed, datt ech iergendwéi mech awer duerchgezunn hunn an datt ech déi Experienz aus de vun der Uni komm kritt hunn. Ech sëtz oft do Spaghettien oder Sardinen z'iessen, kann ech mer si haut heiansdo e paar Touren gaang. Nee, wat huet de Lycée mer bruecht? Ech weess net. Ech kann net knäipen, wat déi aner gesot hunn, awer ech mengen engersäits, Et war méi eng Rigueur hei am Bouwelycée. Mir haten, mir sinn nach grouss ginn ënnert dem Direkter Koch, do hu mer eis ëmmer missten um Rimm rappen. An dunn hate mer de Belsch, dat war och kee Braven, a mir ware keng Braver, hien, mir hu fonnt, datt hien net brav war, awer dat war och e Strengen. Mir hunn iergendwéi eng gewëssen Disziplin kritt, doduerch datt mer eng kleng Klass op der C waren. Hat mer, mer ware Kollegen, dat war eng Band, mer waren zweemol mam Pierre Kerber a Griichenland an d'Vakanz oder Bildung man, dat huet eis, nee mer sinn och Saache kucke gaang. Ech hunn zwar ëmmer de Fliger missten huelen an heem kommen, awer well ech ze spéit heem komm sinn oder ze fréi an. Nee, et huet eis eng gewësse, eng, gesitt Dir, mir gesinn eis elo zënter, ech mengen, 20 Joer, all Joer freides no Nationalfeierdag. Mir gesinn eis net ëmmer, awer et huet eis iergendswéi, de Lycée huet eis awer dach zesumme geschmëlzt. Probéieren dat. Geet dat? Nee, dat geet erëm net. Jo, wat dat mär bruet huet, de Lycée hei, mär hunn deemools schonn ëmmer gesot kritt, Där sidd hei, Dir hutt d'Chance, am beschte Lycée vum Land ze sinn. Wat et och ëmmer war, ech weess net, wéi et haut ass. Dat, wat de Jeff seet mat der Rigueur, mat der Disziplin, dat stëmmt schonn. Dat huet een deemools och vläicht an all Gebai geléiert. Mee wat, wat mech awer, wat ech verhalen hunn vun der Lycéeszäit hei, dat war déi, déi Zesummestellung vun de Professeren, déi mer haten. Dat waren der vun all Alter, dat waren der vun all politescher Ausriichtung, vun all reliöser Ausriichtung. An déi hunn eis dat och iergendwéi matgedeelt. Ech muss soen, ech hunn hei geléiert, am Fong kritesch denken a Saachen ze hannerfroen. Ech sinn haut nach net ugepasst bei näischt, wat ech gesot kréien. An et ass héchstwahrscheinlech déi, déi, déi Aart a Weis fir nozedenken, déi een hei geléiert kritt huet. An dat ass dat, woufir ech dem Gebai, also net dem Gebai, mee de Leit, de Leit wäert éiweg dankbar sinn. Bon, ech muss soen, an der Primärschoul an de sechzeger Joren, dat war eng kleng spiisseg Welt bei eis. An haut ass et aneschters, haut si mer vernetzt an hu mer d'Kanner schonn all Handyen, mee deemools, Also mir sinn als Spuntien hei erakomm. Mir haten déi Escher, déi hate scho vläicht, fir déi war et net eng aner Stad, mee ech si vun Diddeleng komm, dat ass jo nëmmen e Kazesprong, mee dat war trotzdem hei schonn déi grosse weite Welt e bëssen. An ech mengen, dee Lycée hei, deen huet mech duerch meng Pubertéit begleet an dat huet mech natierlech och vill geprägt. Ech sinn hei am Lycée a Kontakt komm mat der moderner Musek. Wéi gesot, an der Primärschoul hunn ech net d'Beatles erlieft, Mee hei am Lycée, de Pierre, dee koum enk, also aus d'Rolling Stones scho gelauschtert an da koum d'Genesis a Yes, wat deemools en vogue war. Ech hunn hei am Lycée ugefaangen, bemol ze trommelen an hunn herno an engem semi-professionellen Orchester gespillt. Jo, eis war och fir d'éischt hei, wou mer a Klasse souzen, wou Meedercher a Jonge waren. An ech muss soen, de Lycée huet eis awer eng zolidd Grondausbildung ginn. Och wa mer net ëmmer frou ware vun deem, wat mer hu misste léieren a béchsen, mee ech mengen, mer haten awer e bëssen esou vun allem matkritt, souwuel Mathé wéi Sproochen, déi eng méi Mathé, déi aner méi Sproochen a Biologie an e bëssen Ekonomie a Philosophie. An dat sinn awer Saache vun deenen een herno ëmmer nach profitéiert, och wann een an eng bestëmmte Richtung sech dann spezialiséiert. An ech muss, ech muss soen, fir mäi Liewen hunn ech d'Léift un der Mathematik hei kenne geléiert, obwuel ech net an déi Richtung gaange sinn herno fir Mathésproff, mee ech hunn a mengem Liewen herno ganz vill mech an de Computer gestierzt an Programméiere geléiert an esou, an dat sinn alles Basen, déi sinn hei am Lycée awer geluecht ginn. An net ze vergiessen déi Kollegen, déi ech haut nach ëmmer hu vun deene verschiddenste Boren. Ech hunn och d'Gléck, se all Joers dann nach eng Kéier erëmzegesinn an eis Geschichten aus alen Zäiten an och vu méi modernen Zäiten z'erzielen, well soss hätt ech déi jo och net méi haut. Ee Moment erlaabt, Moien. Dann schliisst ech och ukomm. De Max Decker sinn de Moment nach direkt an der Dann hu si d'Leit hei e bëssen. Jo, jo, mä dat hu mer gesot. Hutt Der gesot? Jo, jo. Hu mer gesot, déi, déi wëlle goen, solle goen an déi wëlle bleiwen, bleiwen. Dat ass. Dann huele mer Papp. Mee also, virun 10 Joer ass e Buch erauskomm, 100 Joer jonge Lycée, an do hunn ech ënner anerem en Artikel dra geschriwwen, wou ech mech ënner anerem mat där dote Fro auserneegesat hu virun 10 Joer, Wat huet de Lycée da bruecht? Do hunn ech versicht mech drënne, wat weess ech vu Wëssen? Et si mer zwou Saachen agefall, déi hunn ech an deem Fach geléiert, wat ech am mannste gär hat, Biologie beim Alexis Hannes. Deen ee Saz war, De Walfisch is kee Fisch. Bon, dat notzt mer näischt. An den zweete Saz war, De Schwein is e Allesfresser. Do muss ech soen, do hunn ech am Liewe eppes bäigeléiert, De Mënsch ass och en Allesfresser, mee net all Mënsch ass e Schwäin. Och dat hunn ech bäigeléiert. An do hunn ech gesot, Wat huet de Lycée mer wierklech bruecht? De Lycée huet mech geléiert ze léieren. An ech mengen, dat ass eigentlech dat Wichtegst, eng Basis ze hunn, wéi s de un d'Froen erugees a wéi s dech och dono kanns weiderbilden. Merci op eng. Fir d'éischt wëll ech soen, dass ech ganz gutt Souveniren hunn am Lycée an dass ech am gréissten Deel géing soen, dass mer ganz gutt Proffen haten. Ech hunn immens gutt Erënnerungen u ganz vill Proffen a verschiddene Matièren. Mee dat Allerwichtegst, wat se eis geléiert hunn, dat sinn zwou Saachen, de François Biltgen huet eng genannt, dat ass, se hunn eis geléiert léieren. Si hunn eis geléiert kritesch denken, dat heescht selwer ze analyséieren. An dat Zweet, de Pierre Kerber ass genannt ginn, dat war e Latäins a Franséischproff, a mir haten där Proffen e puer, genannt Gaga, jo, a mir haten där e puer, Déi hunn eis och Saache bäibruecht, déi net am Programm waren, déi net am Curriculum waren, fir et op eng humoristesch Aart a Weis ze soen, si hunn eis Saache bäibruet, déi en apparence inutile sinn. An et ass eréischt spéider am Liewen, dass ee matkritt, dass déi Saachen en apparence inutile waren, mee en fait engem vill vum Liewen erzielt hunn, hir Erfahrunge selwer mat op de Wee ginn hunn. An dat ass dat, fir wat ech dem Lycée dankbar sinn, déi gutt Proffe geléiert hu léieren an inutile Saache léieren, déi herno en fait déi wichtegst am Liewe sinn. Wat huet de Lycée mer bruet? Ech mengen, en Deel vu menge groen Hoer hunn ech ganz sécher hei scho kritt deemools. Wat ech vun hei matgedroen hunn, dat ass ganz sécher, datt ech geléiert hunn, datt ech huet missen duerchbäissen, well Dat, wat haut ka kompenséiert ginn, ass déi Zäit bei eis net ginn. Mir hu missen an all Fach iwwer d'Moyenne hunn, soss war ee séier fäerdeg. A wann een deemools hätt kënne kompenséieren, wéi dat haut méiglech ass, hätt ech vill Nuete vill méi roueg geschlof, muss ech zouginn. Nee, dat war einfach, datt een sech huet missen duerchbäissen, egal wéi, laang Stonne léieren, wann et néideg war, an dann eben eng anstänneg Grondlag hunn, op déi een herno kann opbauen op de, an de Studien op den, op der Uni. Dat ass am Fong geholl meng, meng Haapterënnerung. An natierlech, wéi d'Kollegen och scho gesot hunn, Kollegen a Kontakter fir d'Liewen. Dat ass elo 40 Joer hier, wéi gesot, dass mer hei auseneegaange sinn. Mir treffen eis nach ëmmer erëm a mer verstinn eis nach ëmmer gutt an dat, dat ass schonn eppes wäert. Merci. D'Fro war jo, ob dëse Lycée spezifesch, dat kann ech elo net jugéieren, wéi et gewiescht wier, wann ech am Meedecherslycée bliwwe wier, vue dass ech jo dann nëmmen dës Erfahrung hunn vum Ofschloss. Et war doudsécher eppes, wat mer opgefall ass, wéi ech heihinne koum vun do ënnen, wéi et vun hei aus geheesch huet, dat war, dass hei d'Rigueur allgemeng gesinn bei de Proffen méi grouss war, d'Erwaardunge ware méi héich an et huet ee sech vill méi mussen accrochéieren. Ech hunn hei Proffen erlieft, déi vu mengem familiäre Background, wou ech hierkoum, ganz aneschters wore wéi ech, wéi zum Beispill de Joé, de Fernand Barnich, dee mer immens vill bruet huet, wëll e mech gedoen huet iwwerleeën an an denken an eng Fassong, déi ech net kannt hunn an déi mer verschidde Saache méi opgemeet hunn. An ech schléisse mech dem Här Gramegna, enfin och hinnen alleguer eigentlech un, mer haten am Schnëtt exzellent Proffen. Mer haten een, deen och leider, mengen ech, net méi do ass, mäi Latäinsproff, den Här Krippler, deen huet gemengt, et misst ee 70 hu vu 60. An mer haten, du has. Mee och deen huet een iwwerlieft an ech muss soen, et huet een do eppes geléiert an dat ass och, wat den Här Peter ugeschriwwen huet, haut ass et, an ech gesinn, ech hunn zwou Duechteren, ech gesinn et och bei deenen, meng zwou Duechteren hunn net méi als Jugendlech déi Energie, wou ech, mengen ech, nach haut hunn an och net déi Energie, fir eppes duerchzehalen. Ech iessen all Dag gär gutt, mee ech ka 5 Deeg a 5 Nuechten hannenteneen net iessen, wann et drop ukënnt. Ech mengen, et ass wichteg, dass een, jo, mee dono brauch ech natierlech eppes z'iessen, mee ech wëll soen, et muss ee wëssen, dass d'Liewen pas un fleuve tranquille ass an ech mengen, et ass gutt, wann een ëmmer alles méi vereinfacht an de Lycéeën en général, mee d'Liewen, d'Aarbechtswelt dobaussen, déi ass einfach verdammt haart. An do, vue dass et haut och nach kosmopolitesch ass, dat heescht, haut hutt Der esou vill Millioune vu Chinesen, déi heihinner kommen, Dir hutt esou vill aner Leit, an déi sinn esou getrimmt. A wa mir als Europäer a forcément als Lëtzebuerger eis net accrochéieren a wierklech als Kanner wëllen e gudde Studium hunn, dass dat Däerf een ni vergiessen, dass dat eng Chance ass, kënnen ze léieren. Fréier hu vill Kanner net konnte léieren, also ganz fréier sinn déi eng, déi hunn ni e Buch gesinn, déi konnten net liesen a schreiwen. Dat ass eng grouss Chance, déi een huet, déi soll een net ënnerschätzen. An ech mengen, eng gewësse Rigueur brauch een herno am Liewen, am Alles, an der Educatioun, an der Politesse. Et kann een net einfach la liberté des uns s'arrête où commence la liberté des autres, an dat ass nun emol esou. An Ech mengen, dass et wichteg ass, dass een dee Bagage, deen een do kritt, dass een do selwer och en Deel derzou bäidréit, dass en herno e gudde Bagage ass, deen engem dann. profitéiert, wann een herno op d'Uni geet, wou ass jo dann och schonn Konkurrenz. An an deem Sënn huet de Lycée mer doudsécher ganz vill bruet. Ob elo en anere Lycée mer méi oder manner bruet hätt, dat kann ech net jugéieren. An eppes wollt ech just soen, Ech sinn der Meenung, dass et ganz wichteg ass, dass ee vill an d'Ausland geet, dass ee vill gesäit, wéi et enzwousch aneschters ass. Idealerweis mécht een Exchangen an et lieft een och. An da mengen ech, ass et fir den Eenzele ganz wichteg, säi Liewen ze liewe mat deem, wat en geléiert huet an als Beruff. Et huet kee Sënn ze dreemen vun dem internationale Liewe vun engem, deen haut fir een Dag op Mumbai flitt an da fir een Dag op Shanghai an dann dertëschent New York an London an virun a Paräis, wann dat engem selwer keng Freed mécht, sondern wann dat een eigentlech méi belaascht, wéi dass et engem Freed mécht. A wann een gär léiwer an engem Duerf sëtzt, ob dat elo dann Fréiseng ass, wéi eise Kolleg, da mengen ech, a wann een da frou ass, dat ass net ze negligéieren. Dat heescht, et muss ee wierklech dat maachen, wat ee selwer wëllt. Dat weess een net direkt, dat fënnt een net direkt, mee et muss ee sech net onglécklech maachen, wëll een en internationaalt, net Jet-Set-Liewen, mee en internationaalt Business-Liewe wëllt léieren an all Owend kräischt, wann een an engem Zëmmer enzwousch eleng sëtzt, wëll een eigentlech léiwer a senger Famill wier. Dass dat een dann zum Deel heiansdo aschränkt professionell dee Kontext, wou een huet, domat muss een dann och versichen eens ze ginn. Mee et ass wichteg, et huet een nëmmen ee Liewen a gleeft eis, et geet ganz schnell erlaanscht an ëmmer méi schnell erlaanscht. An wëll der vill haut vill méi Krankheeten och kommen, wéi et der vläit fréier gouf, mee profitéiert vun ärem Liewen an 't ass all Dag deen zielt a sot net muer oder a 5 Joer, nee, den éischte Schrëtt haut ass wichteg. Jo, ech hunn elo net méi vill dobäizefügen. Wat huet de Lycée mer bruet? De Lycée huet mer eng, huet mer eng ganz zolidd Basis bruet un Wëssen, un Know-how, un Methodik, wéi ee léiere muss, wéi een d'Saache brénge muss. An dat huet mer ganz vill gehollef op der Uni. D'Uni huet, war fir mech, ech sinn op der Uni ukomm, ech erënnere mech nach ganz genau, éischten Dag, et war en Amphitheater, 2.000 Student, mir wosste vun den 2.000 kommen just nach 200 weider. Dunn hunn ech geduecht, Oh Merde, lo bass du hei bei deenen an du kënns vum klenge Lëtzebuerg, an déi, déi Fransousen, et ware Fransousen, déi sinn esou gescheit, an ech hunn d'Gespréicher nogelauschtert, ech hunn geduecht, dat do, dat do packs du ni. Et war genau ëmgedréint. Mat där Basis, déi ech hat, mat der Basis, déi si haten, dat war deemools nach, ech géif bal mengen, Dag an Nuecht. Ech si mat enger zolitter Basis komm, mat engem groussen Know-how, an et war easy, an déi éischt 200 ze kommen. Am Lycée war ech kee, net de beschte Schüler, ech war e Mëttelschüler, jo. Ech hat meng Schwieregkeeten an deenen an deene Fächer, mee op der Uni, do huet ee gemierkt, wat fir eng zolidd Basis de LGE mir deemools bruet huet. Super. Voilà, ech mengen, da géinge mer deenen, der Madamm, der Madamm an deenen Hären villmools Merci soen. Ech géing awer d'Schüler encouragéieren, esou laang wéi d'Leit hei nach sëtzen, wann Dir elo nach Froen hutt, genéiert Iech net. Ech mengen, jidderee kann och nach esou ugeschwat ginn a kann zu deenen eenzelen Themen oder zu den eenzele Persounen, kënnt Der gären nach Froe stellen. Jo, mir kënne mingelen, dat ass e gutt lëtzebuergescht Wuert. Ech géing proposéieren, wann, wann Der d'accord sidd, dass Der all eropkommt, hannerun eis maache mer eng Foto fir déi, déi nach bliwwe sinn. Dat ass fir eis e Souvenir, dat ass fir Iech och e Souvenir. An da kënne mer nach e bësse matenee poteren. An ech wëll dem Direkter, dem Här Decker, Merci soen, dass en och komm ass. Merci, dass mer dat konnten esou zesumme maachen. Ech hunn dat ganz, ganz flotten Echange fonnt. An ech freeë mech op de Rescht vum Dag. Mir maachen elo nach en Tour och vum Gebai. Wéi gesot, fir déi, déi nach eenzel Froen hunn un eis, maache mer ganz gär, well mir sinn net presséiert. An den Owend gi mer all gutt zesummen iessen. Awer virdru gi mer och nach e Stéck Esch kucken a mir ginn och nach d'Héichuewen zu Belval kucken. A vun den Héichuewen zu Belval gesäit ee ganz gutt op d'Uni. déi et deemools net guff. An ech si ganz mam Jeff d'accord, dass et wichteg ass, an d'Ausland ze goen. Et ass awer och gutt, dass mer d'Opportunitéit hunn, zu Lëtzebuerg eppes ze maachen. A mir hunn eng Uni, déi ass immens op d'Ausland op, huet ganz vill Echangen. An de François Biltgen war jo ee vun deenen, déi d'Kreatioun vun der Universitéit am meeschten ënnerstëtzt hunn. Mir si frou, dass mer déi Uni hunn, mee mer sollen awer och nach ëmmer weider an d'Ausland kucken. Dorops, meng ech, géing ech proposéieren, wann Der d'accord sinn, dass mer déi Foto maachen. An da freeën ech mech fir déi, déi nach wëlle mat eis poteren, fir dat ze maachen. An och de Kollegen all e grouse Merci. Ech denke, Pierre, mer sollen och de Leit hei vun eiser Säit, deene jonke Leit, all Guddes fir d'Zukunft wënschen. Fir d'éischt mol e gudde Premièresexamen an een, zwee Joer an dann, dass, dass Är, dass Är Dreem, dass Är Dreem an Är Wënsch an an Erfëllung ginn, dass Där och kënnt a 40 Joer mat Jonken hei sëtzen an deenen zielen, wat Där gestiicht hutt. Jo, merci och an dann Wonschgléck.